Pun soita je ek logi khokjakmani. Obo sabni sabni pun sini na phaidi do last o. Chwng pun kaham khe si phunukgano. O pun no yethek yak khawi nai soita, ek, dui, tin, char, panch, soi. Total soita pun. Ek logi yakung yak bukhuk khawi nai bolongo dai tonwi rikha sabjin sikok. Hinkhe o jaga o je jaga dai tonjakmani, khai tonjakmani a jaga bo norokno phunukgano. Hinkhe pun puila nailaigina sabni sabni khokjakha ulo sinikha hinkhe norok phaina phaidi. O jagani bumung hwnkhe Gabordi Khama Berjok. Hinkhe yang phaidi sir kisa. Khamarbari. Yang phaikhe do. Nwng yang phaisidi. Je jaga tonjago tabuk o jaga tonjago o malik ni obo. Phone number kisa share sidi. Ani phone number 8787567530. Teisa sapai sidi. 8787567530. O number call khlaini o jaga Khama Berjok. Gabordi o phaidi puila, tarpore Khama Berjok hinwi phaikha hinkhe no bumung tamo sinai? Ani Budu Kumar Debbarma. O jaga phai norok pun nai phaidi do, je pun kwma nangjak. Phaidi yang kisa pun nai phailaikhe tarpore details wnglai. O pun no chaksidi. Kaham khe chakdi, gana bo chak phaidi. O pun mwkhango bo hai do. Bwrwi de chwla mo? Bwrwi. Wngkha mwswk kotor, omo kaisa, omo bo khokjaknai dol do, asa masa khe chagan. Omono gana khe chak phaidi. Bokorong obo hai, iko mo hai. Omor bebak na phaijak ko, malik kwrwi saimaya ko. Kom tei masa. Omo khe bwsa gwnang wngna phu. Kotorma. Omo saboni. Naiphibai di do ulo. Je kwmanai rok. Yang kep tongkho. Wngkha. Tongkhori. Kormo korma. Ono kaham khe chakha. Deherok chak bai do. Mwkhang kaham khe chak di. Sabni pun sini bai do. Yang punjua. Omo khe ikom tiyo kuphur gwnang. Kaham khe chak sini. Oi, tong di. Sabni bo. Kha. Ete masa. Omno sakhi de bolor ya ya. Hwnkhe tini khoroksa siniwi na phaikha. Soitani bisingo khoroksa sini na phaikha bongni pho bo. Abo hwnkha khe Mpha Kisan buma na. Se norok bung tam kha? Ani bung no Sanalata Debbarma. Se o pun khe norok kwma hwnwi bai khe sai mankha, nong hwnwi bai khe. Hwnkhe sini yang ni ang bazaro dukan rwphainai tongmwla. Hwnkhe bo sayo miya thangwi nai di kwmajak hwnkhe aro manwi nai khai tongkha pho hwnwi sao ta. Nong pun khe kwma man bai khe sai mankha? Chwng ba daily no sal thang khe rutuk hwnkhe kwma kha hwnkhe chwng bo rutuk bai suka ang suno tong twi khe maya. Aswk din tus kutulia, simo sorok gana mang chao. Nong para khe? Amtoli para. Amtoli ko, Takarjala Amtoli? Kasipur school gana. Takarjala bai Amtoli, Takarjala Amtoli bai omo chalu motamoti bwswk kilometer no? 6, 6-7. 6-7 kaon, 6-7 kilometer ni. Simo rok tei jaga chaya sorok gana mang chao. Hwnkhe o masa na? Nongni? Ekdom sini sukha? Acha, o pun twlangnai no hwnkha khe oboni malik. Hwnkha khe tei bini logi sa phai ya phaidi sir. Do o pun khe ekdom norokni dang sukai si kunu confuse da tong? Kunu confuse kwrwi sini to, chwng to nukha kheno sini no hwnwi uansugwi nakha. Je chwng bokorongo je sini o. Si ang khe to samung tangnai borok bole, ang sudu je kunu manwi no ang bokorongo simi sini narwgo ani. Acha. Hwnkhe nini pun nung suka na? Hwnkhe malik rok bo nono. Borok bo hinwi hwnkha. Chini ya hwnkha khe to lama o phiyok rwi phano onyo jaga thanai. Hwnkhe chini hwnkhe to lama phiyok rok kheno kasui thani bo nogo he diba? Acha. Iyo bo hai ta. Hwnkhe kabo to chwng to sini tongo chini no. Bahai khe sai mankha o jaga pun no ma khe. Miya bazar o yang ni chini yang bazar khlai painai rok sai khna rw oro. Abo khe pun manjak kha pho, norokni buda tong thangwi nai di. Norok chwng to rutukjak bwla para guri no. Hwnkhe abo hai khe manjak tong kha khe ba, nokni tong kha khe ba manwi ya no. Hwnwi hwnkha khe chwng bwkha tongthok ya, phai paikha. Kukubui phai nai phaimani ma mankha. Acha. Chini no. O manani tam sana muchung. O manani to chini bwkha bai hambai rw sini rwi se rwbaya, tamni hwnmale kaisa obo hai khe mal mata kwmaui bo manwi phai se chwngbo tini chini manwi no man phiro. Jodi onyo jaga thangkha hwnkhe to kwthwi se mankha mo, si sini glak kha mo. Hai de ba, kaham ma mani chwng o belai kheno bono kha bai hambai rwo. Hwnkha khe ani je uansukma twi khe to obo hai kheno chini borok khokyaui kwrwi rok je mal mata masa musi ri tonmani, obo bai se chanani bagwi tongmani bai chini borok joto se kwrwi ba. Hwnkha khe mal mata yak ta rwlai thung, obono kwcharna muchung ta ang ani bisingtwi. Nini o pun khoknai hwnkhe nini do ayang se hachalma. Hwnkhe yang ton pun tonjakma tei yango si. Hwnkhe aswk hachalma hwnkha khe sabo khokto to khaima tong. Sabo khokto to khai to ma tong, obo to kaisa thik no tongo. Hwnkhe obo khoknai wngkha obo je phla phili berainai tongo obo sikok. Obo borok road gana o pun thujak nukha hwnkhe borok phato bamwi tang thango. Obo kunu khlaina kwrwi. Hwnkhe borok wngkha pun rok to sorok gana thui tongkha hwnkhe phato khe bathagwi romthogo. Borok khabo khariya. Chini moto sorogo bangse hwnkhe ba. Betime somoi rogo abo kheno semano bo chini masa punjua kwmai thangkha sorok gana tongwi. Abo khe to manliya. Nini bung sa sir kisa hwnkhe? Ani mung hwnkha Konda Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkha khe chini mo hwnkha khe to Balukmoni khopjago emne Amtoli hwnkhe sini o jotono. Amtoli. Kasipur school gana o ta. Hambai. Nwng kha pun tang khe nugwi tongo? O, ani musuk eko gai kwmamani nokho hwnwi phaiya hwnkhe ang naina thangkha ta buini bagan rogo da tamjakno hwno. Hwnkhe sorok bwkhak thangmani ayang pun khorang hai chaya hwnkhe swi rok bo war bo laigi rogo. Tabuk bo war ta. Hwnkha hwnkhe pun khorang khnakha hwnkhe, "Ih, omo tamo wngkha, naiger na ang," hwnwi thangkha ta. Hwnkhe thangkha hwnkhe, a hachang kuchuk kai thangkha hwnkhe kisa bolongo ya da. Hwnkha hwnkhe hachang kuchuk kai thangkha hwnkhe naikha. Hwnkhe thangmani nuhurkha hwnkhe na ang, o ma bokorong bukhuk bebak chobwi khajak. Omo bebak haikhe, hwnkhe bokorongo bo khajak, hwnkhe ang nukhani kiriui, chomung chaini waisa bakhlai ang, tam khe jani bada bakhlai jakha tamo wngkha ang kiriui phaikha ta. Bukhuk bo khajak? Bukhuk bo omo waisa chwrap hwnkhe o bukhuk hai khe khaui nai, o bokorongo oro bo khajak bului. Hwnkhe soita pun ang nukha, obo hai khe ma hwnkhe ang kirikha, omo sikok ya sa, omo hai khlai manya hwnwi ang tong choli ang no bwsano bo bolongo da huijak tongkha hwnwi ang kiriui a punno dakhe bo naibo liya, jai kisa naikha hwnkhe ang bahai jani saimani kha kobor khaino waisa ang bes lengkha, hwnkhe kunu mote ang nogo sokphaikha. Hwnkhe nokni parani borok wng phaikha, kha phaikha di, samjan pun khajak. O jaga ang nugwi phaikha, ang ulo se lai khamu. Thablong hakoro ba ang kwlainai yakung se ani uko khamu ta, baikhamu ta, jora rok phano kebla khamu. Hwnkhe ang haikhe sopre phaikha, hama humu rohorwi manliya ang. O sorokni hwnkhe sinima bo kwrwi bui bajan binya diba. Borok lai phano ang bono tam hwnwi le nugwi sajina ba. Bo din gothona bo? Miya sarigo, omo sugono. Miya sarigo wngkha tamo, Shonibar. Shonibar. Kok omo sugono, salbo omo sugono ang thango. O hwnkhe thangwi nugwi thangkhe para o sapai thangkhe talang laikha ta. Hwnkhe thangwi phailaikha. Tubulai a punno, hwnkhe joto borok bo bazarni rok sokpaikha khe chwrai rok. Hwnkhe aro borok pung tongkha hwnkhe oro talang jera di thangwi khai tongwi di hwnkhe twi phaikha chini yangno. Ani chamri no, hwnkhe talang ani chamri khe to kwrwi ani bwsa rok bo suk rok bai khe twi phaibaikha ta joto borok talang thangra di nong aro phano tongwi jera di hinwi rohorkha hwnkhe twi phaikha. Yasingno. Nwng total nukphuru koita le lekha bo? Ang lekha nukphuru le saimaya. Aro ang kobor se chai se o pun khe aro thumsa khano. Khajak khe yang masa tongo hwnkhe a dwkhwi nungma bai khe ang kiriui nai kobor khai phaikha. Tong choligo. Hwnkhe waisa phano omo hai no nukya hwnkhe ba omo hai khe bukhuk khajak hwnkhe bokorongo khajak. Hwnkhe ang abo hai waisa phano nukya hwnkhe ang tong choli waisa no. Tangkha jani a hara bara sogwi nai ang kwlai nai thablong hakor kwlai nai yakung se bai ma. Koita somoi nwng nukmani? Iko omo suk somoi no. Sarikni tabuk diporni kisa pai. 3ta 4ta somoi ta. Hwnkha hwnkhe iko thanglaikha ako tei hwnkha khe kisa sal thangkha ta. Omo sugono ta kisa thangkha. Apu nukphuru nwng nini mokol nukho jora tei kebo phano nuksa kebo. Aro le borok rok le nukya. Ang naikhlai se naibuliya ang haikhe nahak ang kheno pun mwkhango khajak nukha ang tong cholinai. Oma omo sikong chomong se hinwi ang khari phaikha. Ya, borok da tong, hwnkhe jodi tongkha hwnkhe ano phano khitarwi borok butharwi mano hwnwi ang tong choli logi phaikha. Aboni kha khusi biliya ang kunu mote se nogo sokpaio. Hwnkhe omo haikhe sabaikha, ang thus thwikha mo ma tamjak sabjak pun khainai bokorongo bukhugo khajak ang. Gondi bo ma biliya, kunu biliya ang tangkha jani hara bara kalai thwikha ang saimaliya hwnwi sakha ta. Hwnkhe borok no tam naisik ya no. Hwnkhe ang tangkha naisik hinba, ano borok huijak tongkha hwnkhe khitai rikha ang thwina bwswk ba. Hwnkhe ang abono kirina ang khari phaikha. Nini bung sari sidi kisa. Ang bung da, Purnolokhi. Purnolokhi? Koloi? Koloi yo Debbarma no. Acha, hambai. Hwnkhe pun man mani hwnkhe o jaga o. O jaga ang yang phunukgani, omo bolong bisi chaliya do, tabuk school kwtal tangna hinwi o jaga o. English medium. English medium school tangna hinwi oro wak hakjak kwbangma tongo o jaga o. Hwnkhe thik ekdom gana o yang sak sidi. O jaga no pun or tinta, or tinta. Ek logi ta khajak. Ek logi ya, kani kani khe khajak. Khorang jura no jura jura khe khajak sina. Bwswk chal nai do. O jaga khe pun tonman jaga. Oro iko bikhi tongo, o jaga o pun bikhi, iko pun bikhi. Hinkhe o jaga o, o pun mwrwknai rok songwno chuwak rok nwng khna. Abo botol rok tongo, iko oro twi botol. Borok tongo. Bati rok. Tiffin khaijak tongo, tongo khe. Bo to twi nungmani no. Bole. Mwrwgwi tongkha borok. Oi, yang tiffin khaima rok tongo. Obo chuwak. Songwno borok chuwak paikha. Obo chuwak nungmani. Hinkhe o ayang tei kisa tongo tiffin ko. Acha. Chuwak paimani do. Omo bazar o do paikha. Hwnkhe yang tongo. Ei, yang bisingo. Ei. Obo tongo. Omo khe bazar o ni borok bo twi phaikha na. Nini ho? Chemis bo tongo. Iko bo. Biryani tiffin rok chalaijak ta ko. Hwnkhe abo chuwak botol kaisa. Omo chuwak botol. Kokborok chuwak mamang. Nogo swnamani chuwak ta. Chuwak botol duita, 500 botolo. Hinkhe o biryani phalmani a plate bai khlainai. Latha bo tongo na? Iko. Latha phunuk sidi. Segon ni bed latha. Segon latha. O je pun khajakma jaga. Pun area tongma jaga borok tiffin sipin khaikha, chuwak tuwak nwngkha, 500 botol bai khlai duita latha rok twijak, hwnkhe omo yang khe tabuk school tangnani yang poriskar khe phunuk hai si do. Iko omo khe boundary. Hwnkhe oro gate ta o pillar kaisa tongo, pillar bai no o jaga tei kaisa khajak na. Bom bai bom khajak. Wa se rijak, wa, wa. Wa, yang tita hap di hai ta. Crossing no dang kamo. Puron chino khlai rijak. Yang phai sidi. Yang ongkhe ba khe. Hwnkhe tei kaisa kobo. Bukhuk khamani. Omo khe bukhuk khamani, pun bukhuk khamarok. Gate khamarok. Yang kisa phaising sa kok salai sini norokni. O cup bo da yang da phaikhe na khe ayang da. Abo borok hima rok wngkha. Or si or nunglai man na. Jespan gresting. O ni phaikhe bomai bomai gotha nangkha norok nukmani. Oro to gothona to miya. Adin phaijak. Miya norok Sonibar. Sok phaikha. Sonibar bazar din. Pun kwmalaio, wai malaio hwnwi khna khe no, o gana twi to lama bwle tola twi. Jotono khwnai, je khwnanai rok naiphai bai kha. Hwnkhe borok haino ho ho wng lai kha. Bwswk jona rok? 50-60 jona tong kha. Hai rok wngkha bazar din phano. Hwnkhe bazar khai tongmani o boroni sopai kha bukhuk khajak mang. Hwnkhe omo sikok nini mal sai malai kha. Hwnkhe boroni sopai kha abo to sai malaiya, hwnkhe tam khailai kha je kwmajaknai rok siniui naphai mano hinwi kwrwng sao joma khai tonwi lai kha ta chini para o no twlangwi. Hwnkhe a pun no chwng horni theke ma mwrwk laimani. Mane chanani bini bebosta khaima rwlai kha, buphang bedek rok tanwi, iko tini laka tanwi rwlaima tonglai kho. Hwnkhe jara kwmajaknai rok soi soi ani no hwnwi nai sinwi naphai khe ba chao. Chao hai. Langka no siniyaui no ani no hwnwi rok amo hai rok ta phai di hai ta. Siniui ani no soi soi. Hwnkhe chwng rohornai. Emne khe to thaisingo to kaisa twlang Thaisingo kaisa siniui malik ni bektigoto phaiwi hiseng ni phaiwi borok twlang thang bai kha. Hwnkhe amo hai khe sinwi jotono Phaina phaikhe ba cha ta. Acha, norok le o area ni borok ba? Kebono sok rok, yangtwi rok, phaima rok, kebono, a dino sonban dino. Bi borok abo de sarigo se borok nugo. Sarigo nugo hwnkha khe gana gini rok, gana gini rok kebo gari rok bai phaima rok, kebo rok o jaga phai tong phaima rok, laisuma rok no da nuk. Hwnkhe di borok rok kaisa Maruti gari nukho. O yang bagan theke nukho ta ro, hwnkhe shooting khaina rok hinwi se hwnkhe sombok khai tongo tabuk tabuk mang. Omtwi rok to sabo kebo idea naiya ble. Hwnkhe ulo oro gari je aswk khon bathak tongmani pun nugo hinwi khwnai se, omo Maruti ono pun sok pai kha hinwi. Chwng bo khaikha ta. Abo khe bosko bathak phai, or da bathak phai. Tola o, ayang tola o, ayang tini kasa kata borok. Aro mang de bathak tong nai yang saka bo da ka. Yang saka o ulo kaka kha saimya to aro 1.5-2 ghonta ang nugwi tong. Ang rabar thum phuru ta. Hwnkhe shooting rok khe choli na hinwi tong. Sombobo ta. Ulo se pun kamalai hwnwi khna khe, ei, ya O gari sabni gana gini sinijak khe gari khe siniya kole kuphur no. A hachal thai number o nukya saimaliya ta. Agi rogo no nugo gari no yang rogo elaka ro. Khel khaijak kisa kusukjak no Maruti phano abo number no khe se kok bangla khamo hachal bla hwnkhe shooting rok khainani khel khaijak ta chwng. Oro pun rok kwma lai sikok oro pun khajak nugo hinwi sai phailai se muitu mano o gari no tukha hinwi romwi maliya hwnkhe ba. Acha ta kaisa jaga o, o jaga o khajak tongmani yang ta hapdi hinwi nai. O jaga o khajak tongmani, wa kongni khajak tongmani. Obo khe tangwi mana khai, khoroksa mana khai hinwi mani, abo sabo mana khai? Aphuru khe chwng kwrwi khu. Kwrwi khu na? Ulo sok bai. Chwrai rok se abo mana khaijak hinwi salai ble. Acha. Acha, hwnkhe miya o pun je khokjakmani, abono jaga nono spot o wngkha bui nugo hinwi sao, hwnkha khe nwng khe bahai tamo khe ajagwi sogwi mani? Ang prothom puila je sogwi mani theke sai khna rwando. Ang prothom sogwi mani khe oro rubber hinwi thangkha. Nwng biyang twi laisu? Ayang twi laisu, ang ayang twi mang thango phaio, thango phaio. O lama twi mang laisui tongo ang laisuma khe. Ayang twi gana khe ayang twi raio ta. Hwnkhe rana thangmani miya sarigo, ang saichung rana thang thangma khe, hwnkhe thangma se pun khorang khnao. Thangphuru? Thangphuru, rana hinwi thangphuru. Ayang do tei kaisa jaga nwng ayang twi khe wa hawa khangchak twi khe da ka, naikhe on jaga twi da ka, nini bagan do ayang sina. Hwnkhe abo do mura saka se. Hwnkhe nwng o mura twi de laisu naikhe tamo? Mura twi ya pungma khanai se naio sini pun thangwi. Nwng bor tong twi khna ha abo? Sorogo. Sorogo tong twi khanai tongo pun mang mak thango awas khnao ta. Hwnkhe chini pun bo ayang thangwi rok chaio. Gagi rok bui samo khnao yang nong swi rok warwi pun chama chao hinwi sao ta. Hwnkhe ang khorang khanai thangwi harung twi hai khe naharwi nai bo nuhuya. Hwnkhe harep twi ang lama o khajak kwrwi jao deren hai twi o twi kai thangwi thangwi naikha hai kongwi naimani pun khorang khnao mak tham khajak. Ang bisingo habwi naiya to tangwi yak ang pun no. Tangwi yak hwnkhe ang yang mama no phone khai ko chwng rubber on mali. Mama o jaga samjam pun se mak tham khajak pungma khanari naini phaima se. Pun mak tham khajak nugo samjam phainai phelai. Aphuru kebo da tongni logi? Kebo le kwrwi. Ang pore? Ang pore khe bo ang tei waisa phone khai ani yaring ton no. Buko jaga tongo borok. Hwnkhe aro samjam pun khajak nugo le yaring ton hinwi nungkha ta. Chwng ya ya hinwi nunglai nungla. Hwnkhe bo nungmani bo thangkha. Hwnkhe thangwi nai ang bo borok ano hai hinwi tongkha, nwng sano phone khalai hinwi swngpai khe borok ano. Nwng puila phuru do borok kwrwi phuru se nwng phone khalai? Ang phone khalai tongo khe borok thangwi sogwi ri rikha. Sabo, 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 sabo. Obo ko, o bura Nantun bwsa jalai salai ang to siniya. Hwnkhe tei masa ang to bui sai se sini bo mak tham no. Da, hwnkhe nwng call khlai tong hwnkhe omo saboni pun hwnwi call khlai tong hwnkhe? Ma phainai hibai ge di bui sok pai khe ta. Bo hin boro mak tham sok pai lai kha, khachigwi guru guru khe latha twi lai. Hwnkhe ang bo ang no swng sok kha ta. Nor biyang thanglai phaisa hinwi nai. Hwnkhe borok sao ano, or samni pun khajak nugwi sai rohor chwngno mak tham. Ayang bong para ni borok sao hinwi sakha. Nwng khe mak tham no se nai, ang khe bai khe mak tham no se ma. Hi ang khe kongwi naharwi lama twi nuhurwi tongo. Khe kongwi nahorkhe ang romwi liya hakhe nai naimani mak tham nuhuro khajak gan nanglai nanglai khe. Ek logi ta mak tham khajak nai khe alda alda khe. Oro khuti kaisa, oro kaisa, oro kaisa khe nanglai nanglai jak ta. Hwnkhe tei tinta bo thangwi borok je habwi soita kari tiphelai khe olo khe ano sondeho khailai nai. Obo hai sondeho khailai khe borok ano. Nang khe tamni bagwi sondeho khai borok? Nwng samno phone khalai hai hino. Hwnkhe ang phone khajak nugwi se yang gana guni borok no nugwi phone khalai bele phainai phaikhe ri samno phone khajak oro nuhur naharwi naimani mak tham hinwi hwnkhe ta ang. Tai bising tongo hinwi sai simi yang khe borok se kari tubui se tarpore se soita nugo ang. Nwng khe pun se naina thango hwnkhe, tangwi habwi nai yang bisingo? Ang tangwi ya ta kiru ta bo ano kaisa borok khogwi twimani. Olo khe ang bui ma hote nur phaikhe ang boda khok hwnwi hinwi tangya ta ang. Phone no. Buino phone khalai tarpore nailai roman hinwi tongkha gari bano hinwi. Acha. Hwnkhe nwng o borok rokno kunu mana khaima rok khe tong, pun ta khingdi ba gate ta khingdi hinwi sama rok mana khaima da tong. Aro do kaisa, aro ang swngmani gate kaisa khajak tong phu, crossing no khlainai. Hwnkhe wani. Wani hwnkhe rijak tongo, khe wa ko mane kotor bai ta chakjak hai ta. Mane plus hai khe khajak obo. Plus hai khe khajak. Kotor bai ni hwn ta chwng khe. Ani o jaga kobjorok khai khe chagwi rwmani ta. Abai kaisa khlaijak tong phu. Hwnkhe ayang ta hapdi hwnmani karon ta. Mane je ri kwlangnai da kwlang khang thangwi nugwi ma simi se aswk sai maya ta. Hwnkhe a jaga o nwng khe pun ta khingdi. Hwnkhe a kotor bai rok ta nordi hinwi sama rok twda tong. Obo hai le ma sai ang phone ta khengkur di, je phaijak no borok no ang phone khalai nai gana hinwi sakha ta ang bongno. Acha. Tarpore se naile no. Ta tangwi di phone olo khe kwrwi kwrwi nwng khoya khoya khe majar manjak lai no. Acha, acha, acha. Joto borok nung lai salai nailai gana na hinwi ang bongno hai hinwi methebwi tongkha khe borok ang mangse para para wnglai tonglai sio. Nwng no khogwi hai khe phone khalai tongo tabuk. Hwnkhe to phone khaimani ta phano ang phone swngwi nai mano. Ang samsano phone khalai nung ma tong. Hwnkhe nwng a dino abo nukmani pore hwnkha hwnkhe tei kunu dang a jaga kunu nwng thanani se swkang lama aro kasanani se swkang kemno phaima rok thangma rok aroni nongkhor phaima rok kunu nuda nuk. Mane ang thangmani. Nwng aro jaga sogwini se swkang a mura kasanani se swkang aro do kwbangma boi gari kuphur nugo hinwi boi sata. Kuphur nugo hinwi hwnkhe nwng a borokno khe nuda nuk. Ang masa phano nugwi ya, gari gur kun phano nugwi ya. Agi rogo nwng kasama rok nukda, nwng da aro thangwi phai tongo. Agi rogo abo hai gari kuphur aro phada phai. Gari rok to agi Wakhakpur rogo simi bathangma rok nugo aswk rok ta. Wakhakpur gari tongo je hai ko oro kamchwlwi tongphuru phaiwi. Mane nokhorwi phaio kotor kotor rok gari rok hinwi uansukgo ta. Mane khongnai rok hinwi saimanya ta khok khokya. Abo to malik ni nung. Malik ni hinwi uansugwi tongo ta. Gari ni khe nwng kunu kebno thangmani phaimani cycle bai phano aro borok phano. Kebno nukya na. Mane saka rok nokhor phaima khe kebno phano yang suruk khorang khwnawi naina thangma bai si nugwi tongwi. Nini pun khe kwmajak da? Ani pun khe kwmajak, agi rok kwma o, ayang mang thangwi khe kwma o ani pun bo. Hwnkhe a dino nwng rutungna thangmani khe nini pun da rutungna thang san pun? Raba rana thango ang. Hwnkhe chini pun ayang mang chao. Hwnkhe ayang swi rok siyalo waru ta. Hwnkhe warjagwi de kwlai tongkha hinwi nai hai haruk twi kwmaya phano ayang twi thangmani khwna kha hwnkhe pun kwma khwna khe wari de tong. Wari de khiklai basa mai tongo yang twi mang se chawi kwma ma ba hinwi. Na kasai naini thangkhe khajak nugwi kha mak tham. Chwng ajga tei kisa khwnamani hwnkhe pun do bukhuk khajak rok, hwnkhe bokorong khajak rok, yethek khajak rok hinwi khwnao. Abo soi da? Obo khe to bor kari tukha ang nukha. Nw da nukha? Bor kari soklai kari twi phai bai phuru khe ang nukha bukhuk khajak. Hwnkhe bokorong khe bului khaijak. Hwnkhe a bukhuk khajak hwnkhe borok bai khe pungwi man aswk. Mane awas khe bisi thai do, mane bukhuk khajak hwnwi pungmani omo awas phai ta. Acha, acha. Mane pung bukhuk mochoi pung khe chwng pungma bole. Iyo bai khe awas thang khe khwnao ta khajak mane jinis mane khajak khai khe khwnao. Nwng a dino wngkha kunu nwngjak da chuak rok? Ekdom chuak nangya ko ang nogo se, nok yang tangwi thango ang. Nwng sari sari go rubber rata na? Ego mama bai, mama tongo, bo khe miya kwrwi kha ta. Tabuk bo rana hinwi nongkhorjak, nini chakor bini thaka. Eko solo to. Bo tabuk bo rana hinwi borok sari sari, nwng khe bui khe phungo rana rokhe tang sari go ra. Chwng nok rogo samung pailaiya hinwi nok rok samung tangna hinwi ma rwlai. Nok tangna bagwi. Yang o jaga mang kwlwgwi tongo. Ha, ha, ha. Da, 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 hambai kha. Khe nini bung kisa sari sidi. Ani bung Banu Debbarma. Ha. Hinkhe kebo je nuk phainai rok nukmani alda, gotha nangmani alda hai da, sok rok phano khlai tong mano. Khe bo sok ta khlaijak thung, jehetu bo thangmani somoi, nukmani somoi, naimani somoi. Hinkhe obo hai rok bul rok nwng bo buino hamya ta uansuk di, bui bo nono hamya ta uansuk thung, obo haino. Hwnkhe soi asol gothona sabo khlaikha, a pun sabo khogwi khai tong phaikha, abo do tabuk bo manjakya kho. Hwnkhe chwng do twrwk twrwk rutuk anw bising bising, hwnkhe bo hai samung ta bini statement kubui da chengra da, hwnkhe bui samani kubui da chengra da, abo bo chwng rutuk anw. Hwnkhe bo hwnkha hwnkhe yang twi phaio, o yang twi khe. Yang twi khe kaisa ichali lama tongo. Yang twi khe bo nwng miya himini phaina le? Cycle bai phaio. Cycle bai phaio? Khe nwng bo jora phana phaikhe khwna phaikha? Bike o bai khe turning nawi ne aswk jora no phaio. Hwnkhe pun pungma oro tongtwi khna horwi oro bachwi khnai tongo oro kha biyang hinwi nai. O tongtwi dak dak khnai tong na? Pun o jaga hwnkha tongtwi pura dak dak. Yara na? O bahang tola da o dikholo no. Yang khe chakoi sidi. Chwng tasing nongno kai phunukmani iko murano obo khe wakhakjak yang khe kai thangmano. I ka jaga. Aswk pun khai tonmani yang tike thangmano. Nwng aphuru biyang twi kasai thang. Nwng pun naina phuru. Yang twi se khwnawi yang twi thanaimani kuthung mang. Acha, nwng biyang twi puila khwnagra? Iko bo twi khwnao ta, oro tongtwi bathai khwnao ang. Bathai khwnamani, hai khwnai tongmani, pungma khorang khwnago yang twi thana naimani. Lama kwrwi. Iko aswk jora si. Ajar thangkha? Aswk ko hatang hajar thangkha yang twi nahai naimani lama kwrwi. Acha. Hwnkhe tarpore yang twi phirogwi yang twi ka thaka. Nini cycle aphuru boro berajak? Oro sungsajak. Oro sungsajak? Oro cycle sungsajak. Hwnkhe nwng biyang twi kasakha? Iko twi kai thangna. Yang twi? Iko twi. Yang twi kai thangwi thangwi naikha ta na? Thangwi naikha khe wai twi. Ang twi thangwi pun kisa pungwi tongkha, aphuru phano khorang khwnao ta. Hwnkhe haikhe naisingwi naimani maktham khajak. O belongo hwnkhe ang uanawi ayang mama swkang phone khalai hojora kha. Mama oro samjak pun khajak pungma khanai naiphaima se maktham nuhuro. Hinwi sakha ta ang. Hwnkhe bo mama khe sao kha, mwrwgwi tongora di, tatang khuru di. Naichomwi tongmano hwnwi. Hai hinwi sakha ta mama phone twi. Gang hai hani yaring tono nuhur nukha. Phainai phela yaring to oro pun khajak nugo samjak maktham. Ni sawi borok bo sokpai sini khe ang kai thang borok. Ang oro kai thang borok hwnkhe borok no jaga nuhur ang. O taningo nuhur ta borok da. Borok nangano hinwi. Saimaya ta ang aswk saimaya. Ang kamo thangma logi logi phone sai tongkha borok thangwi sogwi rikha. Acha. Hwnkhe norok biyang phailaisa hinwi swngkha ta ang bongno. Tam khalaina, tam khalaina phailai. Phaikhe ta chwrai rok phaikhe ta nani. Borok bo o je bwrwichwk nugwi thangnai. Bo nugwi thangwi sairi phu nogo para thangwi sairi khe ta. O jaga o pun khajak tongo, kwbangma khajak, bukhuk yathek khajak, thangwi naibagra dingo parani borok saikha chwrai rok ba. Khachik manai ba, okra rok khe ulo phaikha, chwrai rok khe swkang phaigra kha ta. Hwnkhe o nana tabuk bwrwichwk nukphuru hwnkha hwnkhe do, nwng kwrwi ya somoyo. Bo nugwi, bo nugwi sana thangphuru khe nwng nuk tong phaio kha. Ang aphuru khe sokpai pungma khanai tongkha. Acha, acha. Hwnkhe asol gothona hwnkhe obo si. Nuknai hwnkhe borok swkang. Borok bwswk nukha, ulo borok nugwi nai, borok nugwi nai, nana song nugwi, tarpore thangwi parao sana thangsinse nwng naisogo. Tarpore hwnkhe se borok sok paio, he diba? Borok swkang nugo, arpore nwng second nukha. Hwnkhe obo haino gothona, hwnkhe o jaga o miya horo gothona wngma do sonibar ni gothona si. Sonibar ni. Hwnkhe sonibar se nugo, hwnkhe miya o hor thanaio borok naichomna nailaikha, kwbangma borok je nugwi tongnairok, o mal jodi sikok bo na phainai horo, phainai hinwi borok naichomna nailaikha, hwnkhe logi manlaliya, pun do oni jaga para o twlang thangkha, je sinai na phainairok borok na phaithung hinwi para o twlang thangbaikha pun hwnkhe. Horo jodi phai mano hinwi borok duty rwlaina naimani logi manya wngwi borok rwlailiya. Kabai kheno kothona tabuk jora. Tini bagwi swnglasinai jotono hambai.